"Apakah yang menyampaikan kamu kepada apa yang kulihat?" Ujar Nabi Isa. "Napa ikam ni sampai nang kaini?" Mereka menjawab, "Kami mencintai Allah Azza wa Jalla. Kami rindu kepada Allah Azza wa Jalla." Nah, Nabi Isa berkata, "Kamu orang-orang yang dekat dengan Allah." Kalau orang yang cinta kepada Allah, di akhirat tu dipanggil kada atas nama nabinya lagi, langsung. Tapi dipanggil langsung sebagai, "Ya waliyullah, wahai kekasih-kekasih Allah. Qumu, bangkitlah kalian menuju kepada Allah." Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif al-imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Wa qad qala nabiyyuna sallallahu alaihi wasallam fi du'aihi, "Allahumma rzuqni hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribuni ila hubbik, waj'al hubbaka ahabba ilayya minal ma'il barid." Wa ja'a a'rabiyyun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, "Ya Rasulullah, matas sa'ah?" Qala, "Ma a'dadta laha?" Faqala, "Ma a'dadtu laha katsira salatin wala siyam, illa anni uhibbullaha wa rasulah." Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al mar'u ma'a man ahab." Qala Anas, "Fama ra'aitul muslimin farihu bi syai'in ba'dal Islam farahahum bidzalik." Wa qala Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu, "Man dzaqa min khalisi mahabbatillahi ta'ala, syaghalahu dzalik an talabid dunya wa auhasyahu an jami'il bashar." Wa qala Al-Hasan, "Man arafa rabbahu ahabbahu, wa man arafa ad-dunya zahada fiha, wal mu'min la yalhu hatta yaghfula, fa idza tafakkara hazuna." Wa qala Abu Sulaiman Ad-Darani, "Inna min khalqillahi khalqan ma yashghaluhumul jinan wa ma fiha minan na'im anhu, fa kaifa yasytaghiluna anhu bid dunya," ila akhirih. Makna daripada kalam Al-Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dalam doanya. Artinya, Nabi kita pernah berdoa dengan doa ini, "Allahumma rzuqni hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribuni ila hubbik, waj'al hubbaka ahabba ilayya minal ma'il barid." Artinya, ya Allah, berilah aku rizki mencintaimu. Dan mencintai orang yang mencintaimu, serta mencintai apa yang dapat mendekatkan aku kepada mencintaimu. Dan jadikanlah mencintaimu itu lebih aku sukai daripada air dingin. Nah, jadi di dalam doa ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta kepada Allah empat perkara. Yang pertama, beliau minta kepada Allah agar menjadi orang yang selalu mencintai Allah. Itu yang beliau minta. agar menjadi orang yang mencintai Allah. Yang kedua yang sidin minta adalah mencintai orang-orang yang cinta kepada Allah. Mencintai orang-orang yang cinta kepada Allah. Yang ketiga, beliau minta kepada Allah mencintai sesuatu-sesuatu, baik itu manusia, baik itu benda yang mendekatkan kepada kecintaan Allah. Yang keempat, beliau minta kepada Allah agar cinta kepada Allah itu lebih beliau sukai daripada air yang dingin yang sangat diperlukan oleh orang yang dahaga kehausan. Nah, di sini artinya bahwasanya mencintai Allah itu bisa. Mencintai Allah itu bisa. Buktinya Nabi kita minta. Jakanya kada mungkin manusia itu bisa mencintai Allah, Nabi kita kada mau minta nang kada mungkin. Nah, berhubung manusia ini mungkin, artinya bisa haja mencintai Allah, lalu beliau minta kepada Allah agar dijadikan termasuk orang yang cinta kepada Allah. Cinta kepada orang-orang yang cinta kepada Allah, cinta kepada para aulia, cinta kepada para salihin, cinta kepada orang ahli ibadah, cinta kepada orang yang takwa kepada Allah, dan mencintai sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah. Nah, itu sangat umum. Seperti kita mencintai kitab umpamanya. Karena kitab ini adalah alat atau sarana untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kita mencintai kain, mencintai pakaian, karena pakaian ini adalah selalu kupakai untuk mendekatkan diri kepada Allah. Cinta kepada kendaraan, karena kendaraan ini yang selalu kupakai untuk ibadah, untuk mendekatkan diri kepada Allah. Cinta kepada orang-orang yang menzalim dirinya, cinta kepada orang-orang yang memusuhi dirinya, cinta kepada orang yang memfitnah dirinya, cinta kepada orang yang menggibah dirinya. Nah, jadi minta kepada Allah agar kita bisa mencintai orang-orang yang menzalim kita, agar kita bisa mencintai orang-orang yang memfitnah kita, agar bisa mencintai orang-orang yang menggibah kita. Kenapa kita minta agar bisa mencintai mereka itu? Karena mereka itu orang yang sangat berjasa dalam meninggikan derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dulunya kita kada punya apa-apa, kada punya derajat. Tapi karena dizalim orang, karena difitnah orang, karena digibah orang, lalu kita bisa memaafkan mereka itu, nah, akhirnya derajat kita tinggi di sisi Allah. Ibadah kita sangat banyak nilainya di sisi Allah karena kesabaran kita menghadapi mereka, karena kemaafan yang kita berikan kepada mereka. Nah, jadi kita patut minta kepada Allah agar bisa mencintai orang-orang yang menganiaya kita itu, karena mereka itu mendekatkan diri kita kepada Allah lebih cepat daripada kita beramal ibadah, daripada kita berzikir. Artinya, naiknya derajat kita tuh di sisi Allah. Kita berzikir 10.000 semalaman. Nah, 10.000 berzikir semalaman itu kita belum tentu bisa ikhlas sepenuhnya. Belum tentu kita bisa khusyuk sepenuhnya. Tapi kalau orang ada menyakiti hati kita, kita bisa memaafkannya, nah itu sangat cepat menaikkan derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita melihat, kita mengetahui bahwa seseorang yang sangat tinggi kedudukannya, seseorang yang sangat mulia itu pasti ada orang yang menyakiti mereka. Pasti ada. Karena itu merupakan tangga mereka untuk mencapai kedudukan tinggi di sisi Allah. Kalau kita hidup, kadada urang nang menzalim kita, kadada urang nang memfitnah kita, kadada urang nang menggibah kita, kadada nang menyakiti hati kita, kita kada akan jadi orang yang mulia. Kita kada akan jadi orang yang besar. Rasulullah itu dipuji oleh Allah bukan karena beliau banyak beribadah. Rasulullah dipuji oleh Allah bukan beliau banyak sembahyang. Tetapi Rasulullah itu dipuji dan diagungkan Allah karena beliau punya akhlak yang agung. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Di mana agungnya akhlak beliau? Beliau memaafkan, bahkan berbuat baik kepada orang yang menganiaya beliau. Nah, jadi termasuk nang musti kita cintai orang yang menganiaya kita itu. Termasuk orang nang kita sayangi, orang nang menganiaya kita itu. Karena sebab mereka menganiaya kita, kita ada dapat peluang untuk maaf. Bila kita memaafkan, nah kita akan dapat nilai pahala yang tak terhingga. Nah, Rasulullah minta kepada Allah agar bisa mencintai sesuatu-sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah. Seorang A'rabi datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bertanya, "Wahai Rasulullah, kapankah hari kiamat itu?" Nah, si orang dusun, Arab itu orang dusun artinya. Orang di pedalaman nang banyak kada belajar tata bahasa adab. Kadang-kadang unta dibawanya masuk ke dalam masjid. A'rabi nih bakamih di masjid mau jua inya. A'rabi. Seorang A'rabi itu baik dari golongan Arab atau golongan Ajam, bila diamnya di dusun-dusun nang jauh dengan tata krama, itu disebut A'rabi ngarannya, kada mesti dari Arab. Datang kepada Rasulullah, betakun pabila hari kiamat. Nah, kan aneh tetakunannya. Orang lawan Nabi minta amalan mendekatkan diri kepada Allah, minta petunjuk wan Rasulullah kaya apakah ini. Ada inya si orang dusun ini datang lawan Nabi betakun pabila hari kiamat. Matas sa'ah, kapan hari kiamat itu wahai Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, ma a'datta laha. Ikam betakun hari kiamat, napa garang ikam sangu sagan hari kiamat nitu? Sangu napa bakal? Artinya, apakah yang sudah engkau persiapkan untuk hari kiamat itu? Orang A'rabi itu berkata, aku tidak mempersiapkan untuk kiamat itu banyaknya salat. Sambahyang ulun kada banyak, wahai Rasulullah. Dan banyaknya berpuasa, artinya puasa kada banyak. Melainkan sesungguhnya aku mencintai Allah dan Rasul-Nya. Ulun kada banyak sembahyang, wahai Rasulullah. Ulun kada banyak puasa, tapi ulun cinta kepada Allah dan kepada engkau. Nah, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al mar'u ma'a man ahabba." Artinya, seseorang itu di akhirat terutamanya bersama dengan orang yang dicintainya. Amun nang dicintainya sakit, sakit jua di akhirat. Nang dicintainya nyaman, nyaman jua. Nang dicintainya ka surga, ka surga jua. Nang dicintainya masuk neraka, masuk neraka jua. Pokoknya di hari kiamat itu kita kada jauh lawan orang nang kita cintai. Jadi cinta itu artinya sesuatu hal, sesuatu keadaan yang bisa membuat orang celaka atau membuat orang beruntung. Bila kita mencintai orang-orang yang beruntung, nah di akhirat kita berkumpul bersama-sama orang yang beruntung. Di dalam dunia kita mencintai orang-orang yang celaka, di akhirat pun kita kada jauh darinya. Walaupun kita kada beramal seperti amal mereka. Nah, dalam hadis yang lain ada disebutkan itu, walaupun kita kada beramal seperti amal mereka. Kita cinta dengan Rasulullah, luar biasa cintanya. Tapi mun amalan kada baparakan lawan sidin. Kita cinta lawan kekasih Allah Pulan bin Pulan, cinta luar biasa. Sampai anak dingarani kaya sidin. Orang kecintaan lawan Abdul Qadir Al-Jilani, waliullah. Luar biasa cintanya inya. Baanak lalakian dingaraninya Abdul Qadir Al-Jilani. Nah, karena kecintaannya lawan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Walaupun amal ibadahnya kada paparakan Syekh Abdul Qadir. Palingnya sambahyang lima waktu, sunat nang inting-intingnya. Tapi hatinya cinta kepada itu orang. Nah, di akhirat kaina kedudukannya orang ini kada jauh dengan orang yang dicintainya. Nang dicintainya ini orang ahli maksiat. Nang dikaguminya orang nang ahli maksiat. Padahal inya kada maksiat. Inya paibadah orangnya, penuntut ilmu, sembahyang rajin. Tapi dalam hatinya katuju banar lawan urang nitu. Gambarnya aja ada di mana-mana di rumahnya. Karena katuju banar lawan nitu. Maka nitu orangnya orang ahli maksiat atau kafir umpamanya. Nah, di akhirat kaina kada jauh lawan nitu. Karena jar Nabi, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Seseorang itu bersama dengan orang yang dicintainya. Anas radhiyallahu anhu berkata, "Aku tidak melihat orang-orang muslim merasa gembira dengan sesuatu sesudah Islam sebagaimana mereka bergembira dengan hadis tersebut." Nah, artinya para sahabat waktu itu sangat gembira dengan hadis ini. Sangat senang. Kenapa? Karena di akhirat kaina bakal bersama Rasulullah. Karena hati mereka sangat cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu berkata, "Barang siapa yang telah merasakan dari kemurnian kecintaan kepada Allah Ta'ala, niscaya kecintaan kepada Allah itu melalaikan dia dari mencari dunia dan meliarkan hatinya dari semua manusia." Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu berkata, "Siapa yang telah merasakan dari kemurnian kecintaan kepada Allah," artinya orang ini sudah merasakan bagaimana cinta kepada Allah itu. Nah, niscaya kecintaan kepada Allah itu melalaikan dia dari mencari dunia dan meliarkan hatinya dari semua manusia. Artinya apa? Kalau orang itu sudah diberi Allah mahabbah di dalam hatinya, ada kecintaan kepada Allah, maka orang ini kada kaubaran lagi maurusi dunia, kada kaubaran lagi handak bagaul ka urang banyak. Kanapa? Karena inya katuju saurangan. Katuju saurangan untuk selalu berzikir, selalu munajat kepada Allah, orang yang, zat yang dicintainya itu. Nabi Isa alaihi salam dikisahkan, beliau berjalan suatu hari, berjalan, lalu melihat di kejauhan ada orang tua laki-laki. Orang tua laki-laki ini mencangkul untuk menanam tanaman. Mencangkul orang tua laki-laki ini. Lalu Nabi Isa berdoa kepada Allah. Ujar Nabi Isa, "Ya Allah, berikanlah kepada laki-laki tua itu seberat zarrah daripada kecintaan kepada Engkau." Nah, Nabi Isa mendoakan agar laki-laki itu diberi Allah sesuatu yang dengannya itu dia cinta kepada Allah. Kada sebanyak-banyak, diberi sabigi zarrah. Nah, doa Nabi Isa kabul. Jadi diliatakan Nabi Isa nang mencangkul tadi. Nang mencangkul tadi, begitu didoakan oleh Nabi Isa supaya di hatinya ada cinta kepada Allah sedikit aja. Doanya kabul. Melapas ka cangkul nang tuha tadi. Lihati Nabi Isa di kejauhan melapas ka cangkul. Mbah melapas ka cangkul, duduk. Duduk berzikir. Padahal cuma Nabi Isa berdoa kepada Allah agar laki-laki itu diberi sazarrah. Zarrah itu mun kita handak melihat kurang lebih kayak biji minyak untuk, kalau wadai untuk. Nah, itu ada biji halus-halus rajin tuh. Nah, itu zarrah kurang lebih itu, halus banar artinya. Nah, berilah ya Allah kecintaan kepadamu laki-laki itu seberat zarrah. Diberi Tuhan, melapas ka cangkul, duduk berzikir kepada Allah. Berzikir, lawas berzikir. Nabi Isa jauh-jauh meliatakan laki-laki itu. Berzikir sekalinya mbah itu, mau didoakan tadi. Mbah itu Nabi Isa pulang berdoa, "Ya Allah, cabutakan kecintaan tadi." Kada lawas maambil cangkul pulang nang tuha tadi, nah, mencangkul pulang sekalinya. Nah, hanya seberat zarrah diberi Allah kecintaan kepada Allah itu sudah melingahkan cangkulnya, urusan dunianya artinya. Jadi seberat zarrah tuh, zarrah tuh nang kaya biji minyak. Nang rajin batikap di wadai untuk tuh. Hampul banar, halus pulang. Nah, jadi amun kita nih ada kecintaan kepada Allah nang kaitu di hati kita, kita kada maurus lagi lawan dunia, handak berzikir aja lagi. Amun kita masih maurus dunia katuju, apalagi baharianan, berarti halus pada biji minyak nih tuh kecintaan kita kepada Allah, bisa kadada. Mun kita kada tahu dizikir, siang maurusi dunia, malam guring, siang dunia. Berarti cinta kepada Allah bilang kadada, kada kawa dilihat lagi banyaknya, halusnya. Nah, orang nang diberi kecintaan kepada Allah macam biji minyak haja, sudah malapas lawan cangkul, kada maurus lagi lawan kabunnya, berzikir kepada Allah. Nah, jadi jar Abu Bakar Siddiq tadi, barang siapa yang telah merasakan dari kemurnian kecintaan kepada Allah Ta'ala, niscaya kecintaan kepada Allah itu melalaikan dia dari mencari dunia dan meliarkan hatinya dari semua manusia. Al-Hasanul Basri berkata, barang siapa yang telah mengenal Tuhannya, niscaya ia mencintainya. Orang tu bila mengenal Tuhan, mau kada mau pasti cinta lawan Tuhan. Dan barang siapa yang mengenal dunia, niscaya ia zuhud terhadap dunia. Dan barang siapa yang mengenal dunia, niscaya ia zuhud terhadap dunia. Artinya kada mencintai dunia. Kenapa sebabnya? Orang yang mengenal dunia itu pasti kada katuju lawan dunia. Karena dunia ini dari segi keagamaan, dari segi keagamaan dunia itu menghalangi kita untuk memperbanyak ibadah kepada Allah. Gara-gara urusan dunia ini haja, samuaan nang kita ni kurang ibadah, kurang menuntut ilmu, gara-gara urusan dunia. Nah, jadi dari segi keagamaan, dunia itu menghambat kita untuk mencapai keridhaan Allah. Tentu kita kada katuju. Nah, dari segi kemanusiaan, dunia ini yang membuat kita seringkali sakit hati. Dunia nang paling rancak membuat orang sakit hati, bahkan jadi gila, bahkan stres. Di mana kita mengetahui sakit hatinya gara-gara dunia ini? Di waktu kita berpisah dengannya. Di waktu kita berpisah dengannya, di situ kita tahu betapa jahatnya dunia. Dulu kita kada bisa sakit hati. Lagi miskin, kada bisa sakit hati, makan ganjang, awak sihat, cukup, kada napa-napa. Begitu sugih, nah, macam-macam mulai sakit hati. Bangkrut, tambah sakit hati lagi. Maka dunia ini bila imbah baparak lawan kita, nya pasti berpisah. Nah, di saat berpisah itulah hati kita sakit. Mau kada mau, bila kada kita nang misahi dunia atau inya nang misahi kita. Makin banyak kita baisian dunia nang bapisah lawan kita, makin sakit hati. Jadi orang mati tuh, orang mati itu kalau orang sugih sakit banar hati. Jauh beberapa ribu kali lipat dibanding orang miskin. Orang miskin handak mati kada apa-apa, rumah gubuk, sapida kada beisi, motor kada beisi, kabun kadada, apa kadada. Napa nang tinggalakannya, napa nang dipisahinya, kadada inya. Nah, coba orang sugih handak mati, sakit hatinya luar biasa. Ini dijelaskan oleh Rasulullah, oleh para ulama. Handak mati itu hati orang sugih bukan main sakitnya. Tapisah napa lawan dunia. Lawan rumah nang baik tapisah, samuaan nang baik-baik tapisah, pacang dibagi urang kaina, barang nang disayangi dibagi-bagi urang, tuhuk sayang manyayangi dalam lemari dikunci. Mati, belum dipatak lagi, dibungkar urang sudah dibagi-bagi. Jadi orang nang paling sakit hati itu orang nang banyak beisi dunia. Jadi ujar Hasan Basri tadi, amun orang tahu lawan dunia itu kada katuju lawan dunia. Karena itu dunia nang menyebabkan sakit hati dan kada seimbang lawan kenyamanannya. Kada seimbang lawan kenyamanannya, manfaatnya. Orang mukmin itu tidak berbuat sia-sia sehingga dia lalai. Artinya orang baiman itu inya berbuat nang sia-sia karena inya lupa kepada Allah. Amunnya ingat haja lawan Tuhannya, kada mau berbuat nang sia-sia. Apabila ia tafakur, niscaya ia bersedih hati. Abu Sulaiman Ad-Darani berkata, sesungguhnya di antara makhluk Allah Ada makhluk yang tidak disibukkan oleh surga dan oleh apa yang ada di dalam surga dari kenikmatan-kenikmatan daripada Allah Ta'ala. Ada hamba Allah nang kada tergiur dengan surga, kada tagiur dengan kenikmatan surga. Inya tagiur apa? Inya nang penting inya cinta kepada Allah, Allah cinta lawan inya. Ka surga kah mati kada jadi masalah, ka neraka kah mati kada jadi soal. Nang penting aku dan Allah sama-sama cinta. Nah, ada makhluk seperti itu. Maka bagaimana mereka itu dari Allah Ta'ala sebab sibuk dengan dunia, apalagi lawan dunia, inya kada mau, lawan surga aja kada tagiur. Ada sebagian daripada makhluk seperti itu. Jadi doa Nabi tadi doa nang sangat luar biasa. Bila mana doa itu kita amalakan, kita kabul, diterima oleh Tuhan doa itu. Allahumma inni, Allahumma rzuqni, ada ibarat kalimatnya Allahumma rzuq, ada jua Allahumma inni as'aluka hubbaka, nah, wa hubba man yuhibbuka, wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik. Itu ada jua ibaratnya. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa uhibbu ma yuqarribu ilaika. Macam-macam kalimat-kalimatnya, namun tujuannya sama, bahwa adalah supaya bisa mencintai Allah, cinta kepada orang yang cinta kepada Allah, cinta kepada sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah. Diriwayatkan bahwa Nabi Isa alaihissalam meliwati tiga orang yang kurus badannya dan telah berubah warnanya. Maka Nabi Isa berkata kepada mereka, "Apakah yang menyampaikan kepada kamu apa yang aku lihat?" Nabi Isa liwat bajalan, batamuan tiga laki-laki nang kurus awak, pucat. Jar Nabi Isa, "Napa ikam nang kaini pina kurus pucat ini?" Maka mereka menjawab, "Takut dari neraka. Karena kami takutan lawan neraka, wahai Nabi Isa. Oleh karena itu kami ini makan kada karuan, guring kada karuan, lalu kurus dan pucat." Lalu Nabi Isa berkata, "Menjadi hak atas Allah bahwa Dia mengamankan orang yang takut kepada-Nya." Kalau kaitu, jar Nabi Isa, ikam dijamin dah kada bakal ke neraka mati, karena ikam takutan sampai nang kaini jadinya. Kemudian Nabi Isa meliwati mereka kepada tiga orang yang lain. Tiba-tiba tiga orang yang lain ini lebih bersangatan kurus dan berubahnya daripada tiga orang yang pertama. Terus Nabi Isa bajalan, batamuan pulang ada tiga orang nang kurus pada nang tadi orangnya, pucat pada nang tadi. Jar Nabi Isa, "Napa ikam ni kaini?" Maka Nabi Isa berkata kepada mereka, "Apakah yang menyampaikan kamu kepada apa yang kulihat?" Tiga orang itu menjawab, "Rindu kepada surga. Kami ini kapingin banar lawan surga, wahai Nabi Isa, sampai-sampai kami kada kawa makan lagi, kada kawa guring lagi, karena kapingin banar lawan surga." Nabi Isa berkata, "Menjadi hak atas Allah bahwa Dia memberi kepada kamu apa yang kamu harapkan." Ujar Nabi Isa, "Mun ikam sawat nang kaini caranya, ikam mengharap surga, ikam pasti diberi Allah surga." Kemudian Nabi Isa meliwati tiga orang itu menuju kepada tiga orang yang lain. Terus berjalan Nabi Isa, ada pulang batamuan tiga orang. Tiba-tiba tiga orang ini lebih bersangatan kurus dan berubahnya daripada golongan yang kedua, seolah-olah pada wajah mereka ada yang memperlihatkan dari sinar cahaya. Nah, tarus Nabi Isa bajalan, batamuan pulang tiga orang, sakalinya ini kurus lagi pulang pada nang sebelum-sebelumnya, pucat lagi pada sebelum-sebelumnya, namun di wajah mereka ada cahaya. Apakah yang menyampaikan kamu kepada apa yang kulihat? Ujar Nabi Isa, napa ikam ni sampai nang kaini? Mereka menjawab, kami mencintai Allah Azza wa Jalla. Kami rindu kepada Allah Azza wa Jalla. Nah, Nabi Isa berkata, kamu orang-orang yang dekat dengan Allah. Kamu orang-orang yang dekat dengan Allah. Kamu orang-orang yang dekat dengan Allah. Jadi ternyata bahwa kecintaan kepada Allah itu membahayakannya kepada diri mereka kada jauh beda dengan membahayakannya takut kepada Allah. Mun urang katakutanan biasanya adalah nang sampai gila. Kita jarang mandangar ada urang katakutanan sampai gila. Tapi amun urang karindangan banyak nang tagila-gila. Banyak urang karindangan tapi kada tacapai, gigilaan akhirnya. Ini contoh manusia dengan manusia. Urang takutan lawan si Pulan bin Pulan adalah sampai gila. Kada tadangar ada. Kanapa inya gila? Inya katakutanan, kada mandangar kita biasa. Tapi amun kanapa inya gila, tu bakas karindangan ja, banyak nitu terjadi. Nah, kaitu jua urang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang nang sudah cinta karindangan kepada Allah itu banyak sampai ke tingkatan nang seperti itu. Abdul Wahid bin Zaid berkata, aku melewati seorang laki-laki yang berdiri di atas salju. Maka aku bertanya kepadanya, apakah engkau tidak merasakan dingin? Laki-laki itu menjawab, orang yang disibukkan oleh cinta kepada Allah, ia tidak merasakan dingin. Urang nang sudah kaya itu kada tahu dirasa dingin panas lagi. Dan dari Sari As-Saqati beliau berkata, umat-umat manusia pada hari kiamat akan dipanggil dengan para nabinya alaihimussalam. Maka dikatakan, wahai umat Nabi Musa, bangkitlah. Dipanggil dengan nama Nabi, wahai umat Nabi Musa, bangkit. Wahai umat Nabi Isa, dan wahai umat Nabi Muhammad. Melainkan orang-orang yang mencintai Allah Ta'ala, karena mereka dipanggil, wahai wali-wali Allah. Kalau orang yang cinta kepada Allah, di akhirat tu dipanggil kada atas nama nabinya lagi, langsung. Kada dipanggil sebagai umat nabi ini, nabi itu, bahkan kada dipanggil sebagai umat Nabi Muhammad, tapi dipanggil langsung sebagai ya waliyullah, wahai kekasih-kekasih Allah. Qumu, bangkitlah kalian menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, marilah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hati mereka hampir-hampir tercabut karena gembiranya mendengar seruan dengan seruan kekasih-kekasih Allah tadi. Jadi dalam kitab ini Imam Ghazali akan mengajarkan, menerangkan kepada kita cara-cara, kaifiat-kaifiat bagaimana supaya kita ini bisa mencintai Allah Ta'ala itu. Nah, itu tujuan sidin mengarang kitab ini, supaya kita nang membaca kitab ini tahu caranya kayak apa supaya kita bisa mencintai Allah. Kita mencintai manusia bisa, kenapa mencintai Allah kada bisa? Karena kada tahu jalannya. Nah, jadi dalam kitab ini beliau menerangkan caranya. Bila kita pakai cara-cara itu, maka kita akan bisa menjadi orang yang mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hingga situ. Selanjutnya Haram bin Hayyan berkata,